Korea a sangsiam ah sep ding pen kei zong ka ngaihsut sawt zong sawt lo nai sam lo maw. Naupangte zong bel it thei mahmah ing, kum 3 bel, kum 3 sawt ta maw, tan 3 ka hilh hi na. Ahi hanga pen a tawntunga pen tua laihilh pen ka uk khat, kei i ka passion khat ahi hanga pen a tawntunga classroom sung khat a om ding in a laihilh kinken ding cih pen bel ka ngaihsutna lian bel hi lo ci mai ni maw. A Dream to Remember cih laibu pen Zolai in a malmal a khia ding hi lehang pen bel phawk ding mang ahi kei leh mangngilh loh ding mang cih dan a zong kikhia thei maw. Ahi hangin a naupang laibu ahi cianga kids friendly thei thei dinga naupangte simnop ding ahi zong i zak ciang a catchy zaw deuh dinga maw, a gennop nading in a phawkphawk ding mang ci-in a thulu na pia ing. Hih laibu pen kei sin khak maw, kei experience khak thu zong om in a, tua ciangin a, dena a thulu tawh kituak a dream pen sun mang zong hi thei maw, zan mang zong hi thei in a, kei i sun mang nidang ciangin zong ka sepnop thu maw, tuate nih a kigawm a, ka at khop hi. Hih pen Zolai tawh Manglai tawh hi na, sangsiam ah sem ka hih cianga maw, sangsiam ah hihna tawh naseppih lawm le gual sangsiam ah dangten zong a kihih ngei, tampi kihih ngei lo ahih cianga amau zong ong excite pih in a, ong lawppih in tha hong pia. Tua khit cianga ka sang naupangte hi leh zong pen a siamah nu khat in a lai-at cih pen a tuak pahpah uh hi lo, bilbel leuleu ahih cianga maw, amau zong ong lungdampih in a tha hong pia in a, amau teng mah zong kei i ka biggest fans ong suak maw, amau teng mah hanga zong ken zong inspiration nei ka hih cianga tua amau zong tha hong pia in a, Pasian hehpihna tawh deih dana maw, khat le khat tha hong kipia ciat mah. Hih lai a taktak ci leng pen hih laibu ka at ahih leh kum 4 kum 5 bang pha ta maw, ahi hanga pen bangci ding ia, ka at pong hanga pen publish khia thei lo maw. Ahi hanga sangsiam ah ka sep lian cianga pen a tamzaw ei mi zong tampi tak ki om mete, tun Manggam ah hi na ei mi zong tampi tak om in a, khan khempeuh ah Zomi pen a tawm pen khat le nih ta om hamtang e maw. Siamahte tawh nu le pate kimuh cianga conference om cianga pen question ahi kei leh comments nu le pa kiang pan ka ngah tampi ahih leh pen bel ko inn ah naupangte lai bangmah mah hih thei lo ci ahi zong, ahi kei leh nu le paten zong, siamahten zong nu le pate kiangah amah naupangte pen a tamzaw ELL mete Manglai sin lai vive ahi uh cianga pen a vocab uh pen a Manglai theihna uh maw, tua zahpi a sang nai lo hi, tam nai lo hi khawng a gen cianga nu le pate tampi tak lau bawl ngaihsun uh ahih cianga maw, pawlkhat tena inn khawng a pen naupangte a Mangpau kisin nading khawng a zang, hopih uh kisin nading a zang cih dan khawng ka muh cianga pen hih dana nunga ka laibu atsa khat pen a kipublish nai lo maw, Zolai le Manglai in a hih khia leng pen amau a ding phattuamna hi kha inteh ci ngaihsun kha maw. Tua cianga research tawh kisai a hi leh pen thukante i a muhsa uh ka sim kikna khat ahih leh pen amah naupangte pen ahih leh gamdang, namdang pau a sin ding uh ciangin a, bangci ding ia, ei i native language maw, mother tongue pen inn sungah lai a kihilhsa, inn sungah a kipaupih language kam a pau uh ciang a fluent maw, a siam zawk uh cianga pen gamdang pau a sin ding uh pen baih zaw hi cih zong om ahih cianga pen tua teng khempeuh kigawm a, nu le paten inn ah lai a simpih theih ding uh leh tua ciang zong amau Zolai zong hoih tak hong sim thei leh pen Manglai zong amau a dinga baih zaw ding mete, Manglai bek hi lo in a gamdang pau, namdang pau zong a sin beh nop lai uh leh amau a dinga tua baih zaw ding cih muhna ka neihna tungtawn a kipan tua hanga a kibawlkhia maw, Zolai le Manglai a ki-atkhia hi. Hamsatna pen a koikoi a bel om kawikawi mah maw. Hamsatna ahi a le pen bel i hih ngei nai loh khat ahih cianga i kipatkhiat ding kei lam pan ken haksa sa maw. Dena ka cih dana kum 4 kum 5 banga a manuscript a laidal ka neih hanga pen lem thei nai lo, a ka purpose ding dan maw, bang hang hih khia ding cih lem nai lo ahih cianga pen tua ci koih phot in a, tua ciang ka kipat taktak leuleu cianga pen i sep ngei nai loh khat ahih cianga kei zong insecurity kinei veve maw, a lem tam maw, a lem kei tam maw, mi nong leisak tam, mi nong leisak kei tam cih pen bel kingaihsun veve maw. Ina a tawpna ah i sepkhiat khit cianga pen i sep ma i ngaihsutna a haksa, i sep ma i ngaihsutna pen haksa, haksa in teh i cih ngaihsutna pen na haksa zaw ci ni maw. I sepkhiat taktak cianga pen a tangtanga hi dana thakhat thu a a piang loh hanga pen step by step mite lawm le gualten hong huhna ahi zongina a hong kithapiakna tawh lemto kawikawi maw, haksatna bel om ina ahi zongina, hong piang khit cianga step by step i sep khit cianga pen bel haksatnate bel om nawn lo maw. Hih laibu pen a masa pen hi phot maw, a masa pen hi ina nidang ciangin zong lai at ding pen bel lunggulh mah ing maw. Naupang lam children's books le children's te a ding mah, children te a ding mah ina, chapter books cih maw, tua lung Pasian deihna om le tuate zong zomsuak nuam mah ing. Mipite kiang panin tha hong kipia sa mah ing maw. Bang hang hiam cih leh, kei sangah ka sep, sangah na kisem ina, tua cianga a at pen kei, tua cianga ka lawmnu ina pen ka seppih sang siamah dang khat mah maw. Amah pen lim suaih siam e, aman lim hong suaihsak pah in ka nih vua kisemkhawm thei, collaborate thei ka hih ciang vua pen naupang tampi tak dinga le siamah tampi tak maw, ka administrative, bang hi a, principal te zong ka boss te uh ci mai ni maw, amaute nangawn ina zong pen hong lungdampih uh maw. Hi dana kum sim ko a sang lian a bang pen hi leh tu ciangciang pen siamah nih collaborate ina laibu at khawm cih pen om ngian, om lian nai lo cianga amau a dinga hong excite pih mahmah, hong lawppih mahmah uh maw. Ina tua ciang zong tua tungtawna zong nu le paten zong naupangte a dinga inspiration hoih maw, etteh takhuai hoih cih dan khata hong muhna tungtawn vua, amau zong kei i upmawhna sang ci kik bilbel ni maw, deihtaka hong support zaw mah uh. He, a laibu ngiat a kingah maw, Manglai pen ahih leh pen nam nih a kingah, paperbacks kici ina, paperbacks le hardcovers kici maw. Paperback pen ahih leh tawmkhat pazaw deuh ci ni maw, pazaw deuh in zong tawm man zaw ina Amazon pan kilei thei maw. Tua cianga Manglai mah a khat pen ahih leh pen hardcovers ci ina sah zaw deuh maw, zong a to zaw deuh ding ina a picture te khawng a kipan, a limsuai te khawng a kipan zong bel hoih bel hoih zaw maw. Tua pen zong Amazon pan kilei thei ina. Tua ciang Ingram Spark Publishing Company dang khat mah maw, Ingram Spark a cih pen a zong tua hardcover kilei thei. Tua ciang Zolai pen ahih leh ken pen hardcover bek bawl maw, hardcover bek bawl ina tua pen Amazon ahih kei a leh Ingram Spark pan zong kilei thei. Nungmei kha ina maw, kum thumna man thei ina, tan thum maw, tan thum kum thum man thei ina, tun sang kihong kik le pen kum lina a lut ding hi ina, ka hilh pen ahih leh ka classroom te uh pen self-contained classroom kici ina, bata maw, subject khempeuh, a vek khempeuh a ko hilh maw, tincha, science tawh, Oklahoma history tawmtawm maw, social studies lam tawh, reading, language arts maw, writing tawh, tua teng khempeuh kigawm a, a vek a kihilh hi. Mivom mikangte lakah laihilhna haksatna zong om mah maw, tua ciang ci taktak leng a nopna bel tam zaw maw, Pasian hehpihna tawh. A thu ah pen ei mivom mikang i hih hanga pen kikhen lo ding cih pen kithupisak ina, tua a thupisakte mah in zong ei bang mi bang mi hi zong ina hong zahtak siam uh maw. Tua khit ciang ina haksatna taktak ci lehang pen ei le ei khat veivei cianga midang khatpeuh ina ei nasepna tawh kituak, ei nasep khat pen tua ci zaw deuh leh ci a hong criticize thei maw. Tua dana hong criticize cianga pen en pen, hih in pen kei ka tua mi kaih cianga cih dana hong muh hanga hong tua ci hinteh cihna ngaihsun leng pen bel personal taka la hi leng pen bel haksa kisa maw. Ahi hang pen hih in pen itna tak tawh hong gen hi ci ina, a mailam ciang tua ci zaw deuh leng ci hong deihsakna tawh hong gen hi ci ina, tua dan la thei leng pen bel hih haksatnate tawmkhat kipuak nop zaw maw, haksa a zong kimu lo zaw. Korea a sang siamah sep ding pen kei zong ka ngaihsut sawt zong sawt lo nai sam lo maw. Naupangte zong bel it thei mahmah ing, kum thum bel, kum thum sawt ta maw, tan thum ka hilh hi ina. Ahi hanga pen a tawntunga pen tua laihilh pen ka uk khat, kei ka passion khat ahi hanga pen a tawntunga classroom sung khat a om ding ina laihilh kinken ding cih pen bel ka ngaihsutna lian bel hi lo ci mai ni maw. Kei a dinga hi leh pen season khat maw, tua kum thumna ka man kuan hun sung cianga pen kei season khat hih sunga pen man hi cih khat a ka lungsima hong om e maw, a dang khat ka sep ngei loh khat, ka sep nopna khat lungsim om e maw. Tua ciang zong ka tangzang laitak pen hun ahi cianga pen kei a dinga, bangci dia midangte tawh advice khong ka dot cianga zong pen na tangzang lai mah mete pasal ta na neih lai mah ina, Nang i na sep maw, nang i na sep nop ahi zong na lunggulh zawk, na tangzang thei thei laitak na sep thei lai ding pen tua dan opportunity a om leh la in ci-in ah tha hong kipia kawmkal ah maw, ken zong tuate advice hoihsa in ah la in ah, experience zong a thak la nuam ka hih ciang a maw, a tamzaw pen Tulsa pen i new home ci mai ni maw, i tenna ding khat hi ta in ah, a tawntung a ki-om zaw ding hi phial zaw ta ahih ciang a maw, tua kei i ka man sung teng ci mai ni, ka tangzang sung teng in ah, ka sin nop thak ka hih ngei loh khat, tua lunggulhna tawh hih season man phot in ah, tua tak ah pai leng cih lunggulhna hang a a pai hi ing. Korea kum pen nasep ding pen kum khat hi phot maw, contract tawh hi in ah, kum khat khit ciang kum khat, amau zong ong deih lai in ah, en zong i sep nop lai a leh pen contract ki renew thei maw. Tu ciangciang a pen ahih leh kum khat va pai photphot leng cih ngaihsutna tawh a pai ding hi phot ing. Benefit ci leng pen, benefit zong tampi om mah maw. Khasum lian pen ahih leh pen a sum tangin ci lehang pen bel hih teng ah bel tamzaw maw, US ah. Kei i research tawh kisai in ah hih teng ah tamzaw in ah, ahi zongin ah Korea va pai ding hi lehang pen amau sum tang lian a ong piak loh hang a pen free housing ong pia ding uh ci dan maw, inn sap bangmah piak kul lo pah ding ci mai ni maw. Tua khit ciang a, airfare bang a vanleng sap nading ahi zong maw, i tun ciangin ah i zat pah theih ding sum tawm khat, settlement allowance ci uh in ah maw, tua a kisapna na zat theih pak ding sum ong pia ding cih dan leh, benefit tuamtuam om maw. Sum lian tawh etkak lian ding ci leng pen bel sum kitam khai lua kei maw. Khangthakte ka gen nop thu ahih leh, na khat peuhpeuh mate i hih ngei nai loh pen i hih sawm ciangin ah kilau thei, ahih kei leh insecurity tampi kinei thei mate, confidence zong khat veivei ciang, lack of confidence ni maw, confidence kinei lolo thei ahih ciang a, lem kha leh lem kei kha leh cih thapaihna tawh pen khat veivei i hun tampi bei thei maw. Tua ahih ciang a, idea khat i nei a i sep nop a leh pen maw, try limlim sin in ah outcome khat maw, outcome ama i a phi pen bang dan hi ding hiam cih try limlim ding tua thupi maw, tua gen nuam ing. Tua hi kei a leh pen, i try kei a leh pen i kisik ciang a pen khat veivei ciang na it's too late mate, zakai kik lua thei ta ahih ciangin ah try dingin ah, a lem kei a leh zong deihtakin a lem kei phial zongin ah maw, try limlim dingin ah, a lem kei a leh zong lem lo ahih ciang a pen hih pen kei a ding hi kei ci dan khat, tua dan a pen ngaihsun thei ding maw. Ahi hangin ah try limlim lecin zong lem zong lem kha thei takpi ahih ciangin ah maw, idea thak khat ahi zong na sep ngei lai loh na sep ding ciangin ah, na paikhiat ding maw, na step forward ding pen lau kei in la, semkhia in ci tha pia nuam ing.